único escogido. La señora empingorotada, el caballero presumido, la damisela encelada y la ignorante de amor y la que sabe demasiado y el que de amor llora el dolor y el viejo verde atildado. Y también la ingenua, que mira con disimulo ruboroso al amante y después suspira fingiendo ardores al esposo. ¡Vengan todos! La farsa es curiosa y el enredo comprensible. La música deliciosa y la moral muy admisible. Y es admisible la moral, porque en este siglo endiablado nada está mal, todo es natural y no se cree en el pecado. Y dejando las hipocresías, lo que van a hacer mis fantoches se hace en todas partes, todos los días y todas las noches. No creáis en el amor lunático, ese amor todo poesía que se vuelve insoportable y antipático, aburriendo con su melancolía. El amor no es solo ensueño, ni lágrimas, ni lirismo, ni aconsonantar dueño con beleño, mermelada y romanticismo. Es egoísta e interesado, o glotón de sensualidad, lince, pícaro, avisado, tal es el amor en la verdad. En el fondo va a su negocio disfrazado de novelero, busca la dote para el ocio y no tiene nada de aventurero. Ese amor enmascarado que vive en completa farsa es el que os tenemos preparado, servidor y su comparsa. Más. No padecerán las conveniencias y cuando lleguemos al final se guardarán las apariencias con un casamiento moral. Aquí pues, quede recogida en silencio la gente toda, que va a comenzar enseguida la comedia escabrosa y atrevida que acaba en boda. Es impertinente. Thank you.
obra maestra de naturaleza.
al contraria en mi rostro te quitaré a poro si me diera escaparía mis ojitos son dulces mi boquita redonda y encarnada y un sueño de placer mi naricita. Cuanto a la estatura es la precisa y es proporcionada y esbelta mi figura. ¡Qué aire tan elegante! ¡Qué pie! ¡Qué maravilla! ¡Ay, qué mirada tan interesante! Yo soy un angelito sonrosa. Adonis junto a mí y era padura y Narciso sería apedreado. Lindísimo, lindísimo, lindísimo. ¿Cuál es el nombre justo que me han dado? Señor lindísimo, al dicen que parezco, de verdad sois galán, mi para bien lindísimo os ofrezco. También la dama es bella, pero comprenderéis que yo oscurezca con mi esplendor el de cualquier doncella. Es un fato engreído en dándole cosmético y pomada y colorete y agua perfumada. No hará tan mal marido. Por la pobre muchacha lo lamento, porque yo no me caso ni a tirones y voy a pretextar falsas razones que desharán el casamiento. Señora mía, el rubor no me deja hablar. Os habéis turbado de seguro, mi precioso rostro al contemplar. Todas las damas al verme por primera vez. Un refresco, ni no se quiere. Solo néctar puedo tomar. El Olimpo está cerrado, si no, lo mandaría a buscar. ¡Qué ridículo vanidoso! Mi adoro. Hablaremos de esa boda. El destino nos unió. El destino y el dinero que también se intrometió. Pues tratando de agradaros, cantaré. Si me escucháis, tía mía, acompañadme. Canta, puesto que gustáis. ¡Qué ñoñez que eso sería! ¡Casáis! ¡No, no, no, casáis!
es una artista consumada. ¡Qué voz, qué maravilla! ¡Displáceme! ¡Qué seco! ¡Muchas gracias a vos, señor! ¡Y a ti, querida tía! Y ahora tratemos de lo interesante. La boda está el millón en nuestras manos. Tanto apresuraos y seréis ricos. Hay un grave y terrible impedimento. Grave, terrible, inaccesible. A que todo se rompe y no hay moneda. Ya sabré Cerote sapientísimo, casado estaba con Martón la obesa, que le sobrevivió, pero ha estallado. ¡Horror! ¡Muerto! ¡Anteayer! ¡Oh, qué dolor! ¡De pena me desmayo! ¡No os desmayéis! Y aún falta otra desgracia. Ha dejado un testamento. ¿Otro? Con 2 millones. ¡Fuerza santa! Entonces ya saldremos de dos. No, no, porque son dos los que yo heredo. Y vos nada heredáis. ¡Vas a casarnos! Aquí está el testamento. Con permiso. Dejo de 2 millones heredero a mi guapo sobrino Don Lindísimo, con tal que no se case con Doneta. Y si se casa, perderá la suma. Se acabó. Se acabó. ¡Maldita vieja! Por tanto, no penséis en el negocio. Si me caso, 1 millón con vos a medias. Si os dejo, 2 millones a mi sol. Si la elección no es dudosa. ¡Ignorante! Excusad, vos lo haríais en mi caso. ¡Otra vez pobres! ¡Bien! ¡He de engañarte! Así vuestra manía. Somos ni 2 millones ni 1/2 millón. Desunido, pero el enredo urdido y el ovillo enmarañado.
Lindísimo libró de ser marido y ella sin el dinero se ha quedado. Para el galán resulta poca cosa la simple pavisosa que al clave canta romanzas. Porque en su humilde pueblo soñó con aventuras donde entre caricias y ternuras altas damas le colmaban de alabanzas. Para su necia vanidad de muñequito, solo una emperatriz se le antoja importante. Es un hombre que presume de bonito, y con eso ya he dicho bastante. ¿Ella? Ella es... ¿cómo definirla? Pues resulta doneta lo que lindísimo, pero en mujer. Una fémina inquieta y aturdida, aunque con más talento. Porque la mujer siempre suele saber lo que le conviene y cómo ha de proceder aún en medio de su aturdimiento. ¿Verdad? De modo que lindísimo espera al llegar a Venecia, encantada, suspirada, lugar de amor y locura, que por vez primera una sublime criatura caiga en sus brazos enamorada. Doña Tía es astuta como vieja, doneta es el mismísimo diablo. La vieja le aconseja: qué mal lo va a pasar lindísimo. ¿Verdad que preparáis al presumido, la hipócrita y la arpía, una trampa donde caído no saldrá de ella más que a ser marido, insigne doña Pía? Que cuando se buscan los placeres y aún no se está pervertido, si tropieza uno con dos mujeres, la joven y la vieja combinadas, queda uno cogido como este entre sus garras disimuladas. Aquí viene a correr la tuna como un estudiante español. Yo fingiré que salió la luna encendiéndola en mi farol. Venecia de los canales, citas galantes, carnavales, risas, secretos, serenata. El corazón rejuvenece y al que es joven le parece revivir paganías inmortales bajo la luz de plata. Y esta alcahuetería de la ingenuidad y la poesía es la que utiliza Doneta, ayudada por Doña Tía, para atrapar al que se les desliza. Aquí luce lindísimo.
estimo esta oscuras. ¡Hala, bellacos! Reparad cena espléndida, vinos, el chifre y así espumoso, doy por su oro. Que espero la misela elevada y no me preguntéis quién ser pudiera, cómo se llama, nada sé, tiene gracia que lo ignore, será joven y hermoso. Cierto caballero forastero, dechado de belleza, nacido para amar, por galantería invitaría a cualquier dama hermosa de Venecia a cenar. No le importa quién sea, salvo que sea fea. Ni la dama por eso su fama compromete. Puede acudir velada, de antifaz resguardada. Esperan donde dice este billete. ¡Qué idea tan feliz! ¿Cómo se ve que soy un picaruelo? Mientras me hacen célebre en Venecia, yo me divierto. Desnudo y moreno, una mano enguantada y chiquita, y una carta que me reclama en la mano linda. Comienza la aventura de la máscara, qué alegría, qué suerte. Veamos si es amor quien me responde. ¿Qué dice este billete? Cierta señora encantadora leyó un billete donde le ofrecía a un caballero forastero invitarla con toda cortesía. La dama se interesa por tan dulce promesa y acudirá esperando solamente respeto a su recato. Y el caballero grato premiado quedará cumplidamente.
oh, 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 no me dejan hablar el júbilo y el paso. Una gran dama para mí. ¿Qué haría en este caso? Joyas trae y música y flores. Ya tarde. Pero qué más regalo que ponerme cuando llegue delante. Señor hostelero, hay aquí un caballero galán. Señoría, esperándola están. ¡Qué alegría! ¡Ha salido redondo mi plan! Criatura, por tanto, miraré hasta el final por el ojo de la cerradura. Decíais, dama enmascarada, ¿os sentéis a mi lado? Muy gustoso, y hasta permito que cambiéis conmigo conceptos, cariño. Estoy seguro de que sois muy hermosa. ¿Quizá? Cierto.
y joven, sí, inocente. ¡Basta, ya basta! Y añadid los encantos del misterio, antifaz que te enmascara, velando el rostro, procura su belleza, concentra en la mirada, y la divina veladura del encaje suaviza la dulzura de la garganta sonrosada. Damisela enmascarada, mira. Porque parece copiar la celestial hermosura de una estrella en dos tallas, no vale nada el madrigal. Es digno de un poeta culterano y español. Mas yo canto canciones de picaresco estilo. Yo daré las estrofas y vos el estribillo. Rosal, Rosalía, una
canción y no la que cierta muchachuela me ha cantado. Se llamaba, lo recuerdo, así, Doneta. Con Doneta, dícelo es. Pero si la desprecié, ahora la habéis recordado. ¡Qué ridícula mujer! ¡Ridícula! ¡Insoportable! ¡Insoportable! Señora tan necia, nunca la vi. Y quería ser mi esposa. Yo fingí un testamento, la engañé, deshice el lío, me libré de ella y por eso puedo ser vuestro marido. Tengo celos de Doneta. Y yo tengo los brazos desollados. De modo que el testamento no existe. Ya lo he inventado. Parecen enfadarse regañando, pero se me figura que se están arreglando. Poco me queda ya de estar mirando por el ojo de la cerradura. Los pellizcos me han puesto nervioso y, dueña mía, mucho lo siento, pero es preciso para calmarme que me deis un beso. Un beso, me arrebata el amor, lumbres mi cuerpo. Es, ay, ya no la vida. Desmayo semejante al sueño. El corazón como novia asustada levemente palpita y late tembloroso apenas nada. Manos exangües, pálido color, cera en la piel, no existe la mirada, y el rojo de sus labios es limón. Encerrás el sentido, el alma huido, y está suplicante sonido de la palabra enamorada. En tu entrega total eres mía, sin voluntad y sin coquetería. Avisemos a los conjurados que estos ya huelen a chamuscados. ¿Dónde están? En mis brazos. ¿En sus brazos? ¿Quién sois? Un hombre que al amor ha renacido. Dejadme, por favor, vuestra no soy, si mi tutor viniera. Vuestra desorden.
decirles que retiren las espadas, porque la mía no existe, solo llevo la empuñadura adornando la vaina. Así no comprometéis vuestra presencia, pero no donde más, solo es criados, acompañando mi tutor. No hagáis más gestos, aunque me veáis en este estado. Mejor ciencia, inocencia o experiencia. Thank you.